En esta ocasión veremos que la paciente se acerca al doctor Benito de manera preventiva. Sin embargo, lo que ocurre en esta historia te impactará totalmente Buenas tardes. ante Hola, el buenas diagnóstico. tardes. Soy el doctor Camilo. Voy a ser quien lo va a atender el día de hoy. ¿Cuál es su motivo de venir aquí? En realidad vengo a hacerme un chequeo. No siento ¿Un nada. chequeo? Ok, muy bien. Le voy a hacer unas cuantas preguntas solo para recopilar un poco de información sobre usted. ¿Está bien? Sí. Ok. ¿Cuál es su nombre? Elsa. ¿Elsa? Polindo. Ujú. Flores. Ok. Muy bien. ¿Me puede decir cuál es su edad? Tengo 29 años. 29 años. Ok. Ujú. ¿Su fecha de nacimiento? El 29 de febrero del Ujú. 90. Ok. ¿Usted desde aquí o...? No, soy de aquí, de la ciudad. Ok. Entendido. Ujú. ¿Tiene alguna alergia? ¿Algún No. medicamento? No, a la fecha ¿Se- que yo recuerde o sepa, no. Ok, bueno. ¿Sabe su tipo de sangre? Creo que soy O positivo. ¿O positivo? Ok. ¿Y a qué se dedica? Soy psicólogo. Muy bien. ¿Ejerce ahorita? Sí. Sí. En una escuela trabajo de psicóloga para los niños. Muy bien. ¿Le gustan los niños entonces? Sí, pues tengo uno. Ok. Tienen que gustar. Muy bien. Ahora le voy a seguir haciendo preguntas sobre algunos de sus familiares. Ah, ok, está bien. Bueno, en su familia, no sé, ¿tiene algún pariente que haya tenido alguna enfermedad como diabetes, Sí, diabetes sí. hipertensión? Sí, Sí. ¿quién? Mis abuelos por parte de mi papá. Y creo que mi abuela también. La materna. Ok, la materna. Muy bien. Ok, ¿solo ellos? Sí. Que usted sepa. Sí, que yo sepa, sí. ¿De hipertensión? Creo que mi mamá tiene hipertensión. Ok. ¿Solo recuerda de su mamá? Sí. ¿Alguna enfermedad pero como cáncer? No, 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 no. Tuberculosis, SIDA. No, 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 no. No, no, ok. Muy bien. Se me pasó preguntarle la edad de sus abuelos paternos. Mi abuelo tenía, porque ya no vive, Ah, tenía 83 años cuando se murió. ok. Y mi abuela tenía 79. Ella Ujú, tampoco vive ya. ok. Muy bien. ¿Hermanos tienen? Sí, tengo hermanos. ¿Cuántos tienen? Muchos. Tengo 5 hermanos. Ahora. Ok. Bueno. Ahora voy a pasar algunas preguntas sobre su hija. Ok. Tengo que ver que está bien. Ok, despierta tantito. Respira profundo. Ok. Creo que escuché algo un poco extraño. Tengo... Cuando estaba explorando, escuché algo un poco distinto a lo normal. ¿Qué es un Que soplo? es... Bueno, un soplo es cuando la sangre en el corazón, tenemos como unas valvulitas que no permiten que se regrese la sangre ya que entra. Entonces cuando pasa un poco rápido, al momento de yo escuchar, no se escucha como normalmente debería. Y yo tengo un soplo, ahí dice que tengo un soplo.
Sí, pero es un posible diagnóstico nada más. Lo quiero consultar con una segunda Yo no opinión. tengo un soplo. Lo vamos a checar ahorita con el especialista, ¿le Entonces parece? yo tengo un soplo. Probablemente tenga un soplo. Y es malo. Me voy a No, morir. normalmente desaparece. Ahorita lo vamos a consultar. Yo no me quiero morir. No, no se preocupe, todo va a estar bien. Déjeme nada más, lo consulto con el especialista. No es necesario ni siquiera que salga usted de aquí del consultorio. Voy a hacer El señor Polino se va a quedar solo. una teleconsulta. No, no se preocupe por el señor Polindo. Usted va a estar muy bien. No se preocupe. Todo va a estar bien. Déjeme hablar una vez. No se preocupe, voy a hacer una consulta inmediata con el especialista de criminología y ahorita le doy su diagnóstico correcto. ¿Está bien? Solo digamos que no tengo un soplo. Ya me habrá aceptado la doctora Chayo. No me ha aceptado. Mira, aquí va esa. Quiero que tengas el artículo leído para mañana, este que te estoy mostrando, porque mañana vas a tener una con el... Oh, espera. Buenas tardes. Doctora Rosa, ¿cómo está? Bueno, muy bien, ¿y tú? Muy bien, ¿cómo le va con los internos? Pues ya sabes, como todos los años, batallando, como siempre, a diario. Bueno, muy bien. Mira, lo que pasa es que tengo una paciente a la que creo que le diagnostiqué un soplo y le acabo de mandar a la historia clínica, no sé si ya la checó. Oh, sí, me acaba de llegar hace como unos 10 minutos y ya la descargué. De hecho, la estaba empezando a revisar y se me hizo raro que no me dijera nada sobre eso. Pero sí, dígame más. Bueno, lo que pasa es que cuando le estaba explorando con el estetoscopio, empecé a escuchar un sonido raro, no escuchaba normal el lubdu. Entonces, Ajá. me gustaría que usted la checara, pues personalmente, si se puede. Pues el día de hoy, la verdad, no puedo porque tengo toda la agenda ocupada. Pero si me permite hacerle unas preguntas a la paciente, si la pudiera poner en la cámara, Ah, ok, debe ser. por favor. Las preguntas un poco más específicas sobre el posible padecimiento cardíaco que usted padezca. Una eternidad más tarde. ¿Tiene usted palpitaciones? Ah, sí. Ah, ok. ¿Presenta usted fatiga al realizar esfuerzos físicos? ¿A veces? ¿Tiene usted dolor en el pecho? ¿Ahorita o en cualquier momento? Señora Rosa. Oh, perdón, disculpe, Elsa. Doctora. Bueno. Le pregunté que si tiene algún dolor en el pecho. ¿Pero en cualquier momento o ahorita mismo? Sí, en cualquier momento del día. A veces, muy poco. ¿Es muy fuerte el dolor que usted siente? No. ¿Podría describirlo? Es como opresivo. Ah, ok. ¿Alguna vez se ha hinchado usted de la cara, de sus manos o de sus piernas? No. No, que recuerde no. Presenta... Ah, ok. ¿Tiene usted mareos? No. ¿Algún dolor de cabeza frecuente? ¿Algún zumbido en los oídos? Sí, zumbido sí. Ah, ok. ¿Cada cuánto? Cada como 5 días. ¿Y son muy intensos? Sí, a veces me duran como media hora o algo así. Son muy molestos. Y no... ok. ¿Alguna vez ha sentido algún adormecimiento en alguna parte de su cuerpo? Sí, en un brazo. ¿En cuál brazo? En el izquierdo. ¿Y el entumecimiento le dura mucho tiempo? Me dura como 5 minutos o a veces me dura menos. ¿Empieza progresivamente o lo siente entumido de una? ¿De una? De una, ah, ok. ¿Alguna vez ha tenido calambres? Sí, cuando me siento arriba de mi pie, por ejemplo. Pero recientemente no. No. Ah, ok, está muy bien. Disculpe, me tengo que ir, me salió una urgencia, pero la voy a dejar aquí con mi pasante Baeza, que le va a seguir haciendo algunas preguntas. Mucho gusto.
Espero que pues la traten bien, si no, pues le dice al doctor Camelo que después me va a decir a mí y pues ya vemos cómo arreglamos eso. Ok. Buenas tardes. Buenas tardes. Buenas tardes. Yo soy el doctor Aquiles. ¿Cómo está? Buenas tardes, doctor Aquiles. Pues más o menos. Pues mire, hasta ahorita no se le puede determinar nada específico porque pues va entrando lo que es el plan de consulta. Entonces necesitaríamos hacer pruebas más rigurosas para saber qué padecimiento actual tiene. Sin embargo, me gustaría saber específicamente si usted alguna vez ha sido... El antiguo narrador se cansó de esperar y tuvieron que contratar a uno nuevo. Mire, ahorita es muy improbable determinarle algo ya que no la puedo explorar específicamente, pero antes de pasar a que suba a piso, me gustaría saber si usted fuma y toma. No, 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 no. Ni una. No, no, no. He llegado a probar en Nunca. las fiestas de que la bebida, pero no, no, no. Fumar no. Fumar no, entonces tomar, si ha tomado. O sea, pues de probarlo, ¿no? No, no de agarrarme Ok. con la botella. Recientemente ha bebido, perdón. No. Ok, con eso concluiría nuestra teleentrevista.